Otieno. Jatend piny William Ruto osingo tieko midhiero mag lope e gwenge makadho wadh nam chumbi kuom nyiewo lope mawegi ok ong'ere kendo miyo jopiny. Jatend piny bende oyango ni gedo mar kar loso mwandu madongo kundu dhi rumo e bwo higni 2 mabiro. Chris Owino nigi ler mathoth. Kao loso e kinde iko mar wuon jalup jago oporo mar jood bura mathoth Owen Baya, jatend piny William Ruto osingo mar biro tieko gedo mar kar thiedho mwandu madongo kundu e bwo higni 2 mabiro, chenro madhi miyo rowere mohewo 100,000 thuolo mag tije. In the next 24 months, Dongo Kundu must be operational so that we can create opportunities and we can ensure that agro-processing, value addition and manufacturing that targets not only products for our country but for our region and our continent and international markets are available out of Mombasa. E weche mag wuoth kod ohala, Ruto olero ni kochakore higa manyien, piny owacho mare biro tieko kongo apeini duto mae gwengego mane ochak kongo kod piny owacho mar Jubilee. Kabla ya Januari, barabara zote zikiwemo barabara za hapa Kilifi, hasa ile ya kutoka hapa Kilifi hapo Pwani University kwenda mpaka Bamba. Hiyo barabara tulikuwa tumetoa kandarasi, lakini kontrakta alihama kwa sababu alikosa pesa. Tuko na barabara zile zingine zote. Hata hii umesema huyu baya amesema barabara ya kutoka unasema Gede Forest hapa mpaka Turtle Bay, na hiyo ingine ya kutoka Timboni mpaka Rapsha, hizo bili zitashughulikia. Kaka yo mar chopo singo mane omiyo jodak makadho wadh nam chumbi kinde campaigns, Ruto oyango ni piny owacho osechako keto okenge mag nyiewo lope mawegi ok ong'ere kendo pogo jodak mae gwengego. Kubaliana na nyinyi vile vile ya kwamba tutashughulika na mambo ya absentee landlords, wale ambao wako na mashamba makubwa lakini hawaishi huku. Wananchi wameshaishi tayari lakini wanakaa kule kama maskota. Tayari tumepanga vile Speaker wa Senate alivyosema, na kuanzia mwaka ujao katika budget tutaweka pesa. Saa hizi ninapanga haya maardhi yatambulike, tuwe na public participation, tuweze kujua ni kina nani wanaishi humo, ili tuweze kulipa hiyo ardhi na kuwapa hati miliki ndio niweze kuishi kama maskota katika nchi yenu miaka 50 baada ya uhuru wetu. Ruto bende osingo matiyo kanyakla kod jotelo duto mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi ma ok odewo chung' mag siasa. Jotelo makadho wadh nam chumbi mane oyuoro e nyasino ne opako Ruto kuom miyogi lemo e piny owacho mare, kata odoko ni jodak mae gwengego ne ok omiyo ombulu e yiero mokalo. Hakuna kaunti hata moja hapo Pwani that gave Mheshimiwa Ruto more than 50%. Utapata ni 28, 27. Mombasa at least tulipiga 44 nafikiri. None of us gave Mheshimiwa William Ruto 50% and above. Lakini kwa sababu yeye hana chuki na sisi, kwa sababu yeye anatupenda sisi, alisahau yale yote yalifanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mpaka tupatia nyadhifa hizi. Alisahau yote yalifanyika tarehe 9 mwezi wa 8 na ndani ya serikali yake akatupatia the programs ambazo zitatupatia suluhisho la changamoto ya Pwani. Kwa hivyo ni nafasi yetu kumuunga mkono bila kuteleza, ili tuweze kufanikiwa zaidi kwa miaka hii ambayo rais wetu atatuongoza. Jotelogo osingo mar duoko lwetgi kuom chung' kode e yiero mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.